Новая осень. На Блиц FM. Йошкар-Олаште тӱнямбал кӱкшытан луымшо лӱмгече «Маятул» фестиваль мучашлалтын. Тудо ты мероприятин вияҥме историйыштыже шӧртньӧ буква дене посна лаштыкеш возалт кодын. Организатор ден артист-влак театрым пагалыше да тӱрлӧ калыкын спектакльжым ончаш кумылан еҥ-влакым арня жапыште поян программе дене куандареныт. Куанен каласыман, пытартыш жапыште Марий Эл финн-угыр тӱнян тӱвыра рӱдерышкыже савырнен. Пошкудо регион да йот элла гыч толшо вучымо уна-влак кажне мероприятийлан у шижмашым пуртат. «Маятул» фестивальыш толшо театр труппа нергенат тидымак ойлыман. Марий, хан ден манси, мордва, удмурт, сету да моло финн-угыр йылмыла дене шындалтше постановка-влак тӱвыра рӱдер манме умылымашым тичмашнек пеҥгыдемденыт. Чыла спектакль-влак оҥай, вет театр-влак ямдылалтыныт, нуно вет конденыт тыгай ик эн сай оҥай спектакльжым. Чыла спектакль вот шке ойгыжым, шке куанже нерген каласкалат, шке тыгай кугу шонымаш нерген. И, конечно, каждый театр ойла кӧ ме улына, мыняр эше ме илен кертына, мыняр мемнан калыкна, мемнан йылмына мыняр эше илен кертеш. Вот, очыни, эн тӱҥ шонымашыже тидын нерген. Комедий, трагикомедий, драма, йомак, легенда, перформанс да молат. Арня жапыште тӱрлӧ ийготан да тӱрлӧ шонымашан еҥ чонжылан келшыше постановкым ойырен да артист дене палыме лийын кертын. Тыгодым нуно икте-весылан эҥертен шындыме йодышым рашемденыт, а профессионал критик-влакын кажне постановкым тӱткын эскерымышт да спектакль деч вара артист дене шинчаваш мутланымышт пашам ышташ вийым да умбакыже шуаралташ ӱнарым ешареныт. Сандене критик-влак ты фестивальын кӱлешлыкшым моткоч кӱкшын акленыт. Мыйын шонымаште, фестиваль кӱкшӧ уровеньыште эртен. Мый тышке толмемлан да тӱрлӧ сынан постановкым ончымемлан моткоч куаненам. Чылажат оҥай, у сынан да шке шотан. Чумыр ончалаш гын, спектакльыште нӧлталме йодыш-влак пӱсын шындалтыныт. Тӱнямбал кӱкшытан фестиваль умбакыжат вияҥаш тӱҥалеш манын шонем. Тидым кызытсе илыш условий йодеш. «Маятул» фестивальыш Российысе финн-угор регионла гыч 5 коллектив толын. Нунын коклаште Ханты-Мансийск, Эстоний, Коми-Пермяк автономий округ, Удмуртий, Мордва, Карелий гыч толшо труппа-влак лийыныт. Каласаш кӱлеш, артист-влак чылан профессионал лийын огытыл. Мутлан, Эстоний гыч толшо ӱдыр-влакын коллективше любительский статусым нумалеш. Туге гынат, чыла артист деке йодмаш икгай лийын: спектакль финн-угор калыкын йылмыж дене шындалтшаш. Тиде йодмаш тичмашнек шукталтын. Эртыше фестиваль эше ик гана пеҥгыдемден: финн-угор калык-влак тӱрлӧ вере илат гынат, чылаштым икгай йодыш азапландара. Кажне театрын постановкыжым тӱткын эскеренам. Эн сай спектакльым ойырымо огыл гынат, мыланем Обь-Угор калык театрын постановкыжо, Карелий гыч толшо артист-влакын спектакльышт да Эстонийысе Сето театрын трагизмже келшен. Сето театрысе труппа мыйым спектакльыште нӧлталме йодыш дене ӧрыктарен. Карелийысе театр у форма, у шонымаш дене ойыртемалтын. Тиде театр деч шуко сай да пайдале материалым налаш лиеш. А Обь-Угор калык театрын артистше-влак профессионализм дене ойыртемалтыныт. Нуно критика дене шуко пашам ыштат. Тиде моткоч сай. Историй гыч пале, Йошкар-Ола мӱндыр уна-влакым шымше гана вашлийын. Тидыже, мутат уке, мемнан республикылан моткоч кугу чап. Каласаш кӱлеш, фестивальым иктешлымеке, шушаш 12-мше фестивальымат Йошкар-Олаштак эртараш палемденыт. Марий Эл, Йошкар-Ола, «Маятул» фестивальын рӱдолаже. Тидым мый пеҥгыдын каласен кертам. Икымше фестиваль Удмуртийыште лийын, вара Йошкар-Олаште, тыгак Саранскыште эртен. «Маятул» фестиваль лачак тиде ола дене кылдалтын. Ты шомакым колмеке, вигак Йошкар-Олам шарналтем. Сандене ме кажне ийын ты мероприятийыште уло кумылын участвоватлена. Лӱмгече. фестиваль мучашлалтын. Ынде тудо историеш возалт кодын. Марий артист-влак тыште моткоч сай пашам шуктеныт. Пайрем касым почмаште да тудым петырымаште сай шӱкалтышым ыштеныт. Эше иктым каласыман: пайрем касыште Курыкмарий театрын артистше Наталья Петровалан Марий Элын сулло артистше чап лӱмым пуэныт. Тыгак жюри член-влаклан фестивальын символжым, чап кагазым да сылне марий тӱран сакышым кучыктеныт. Чыла тидым иктешлен, лӱмгече фестивальым кӱлеш семын эртарыме манын пеҥгыдын ойлаш лиеш. Тӱҥжӧ, мыйын шонымаште, содыки ме, марий-влак, финн-угор театр-влакын луымшо Тӱнямбал фестивальыш, а тужо кузе лӱмгечан, содыки йомаш пуымо огыл. Тидыже, мыйын шонымаште, эн кӱлешан да эн кугу ошкыл, кудыжым ме ыштенна. Маятул кок ийлан йӧрталтын. Тиде жапыште театр коллектив-влак мастарлыкым шуараш, у постановко дене шке кундемыште илыше калыкым куандараш, вийым погаш да профессионально кушкаш тӱҥалыт. Жюри член-влакын ойыштым шотыш налын, пашам ышташ тӱҥалыт. А кок ий гыч тӱрлӧ кундемласе труппо-влак угыч вашлийыт да марий калыкым у постановко дене куандараш тӱҥалыт. Золотая осень на Пульс радио.